Manipur se koigini koin thong palamini noi prom sin thogi miang makha leramani nakoi kudung se Meetei makha legadoni haibne si yaro si di yaro aduna separate administration bi dum pamakane panganda haire ngrang na handala ko noi na kadugdu no dum haini kuki da haire refugee ni noi kadugge hai noi dum haini adumaina akoigi mi singsibu chawhan ba hitaba mi singsibu namtharaga pan gaina khanba wakhallon se hojiki matam da chana drebo Narendra Modi na Manipur gi praja singbu ikok no na khuramjari haiba Manipur gi miyambu Bharat ki Prime Minister ama oira phawda magi nolukpa praja amagumna Manipur gi praja bu yamna thak wang thangat pirmado adumaina ekoi Meetei community su leminariba enao sing amadi Manipur gi CM nabu oirasu Manipur gi Meetei representative nabu oirasu Meetei gi leaders nabu oirasu singi khunamada chalaga sida tariba singi enao khuding makse masi Manipur gi tamakta yamna important part ma lawriba kambu singni haiba wahi se akoina haiba ngamde thadau singna maring singna paite singna natragana kanagumba any community amada akoina haiba ngamde ko Manipur gi integrity sagatpada Manipur si Manipur ohenbada haiba community adugi contribution yamna lai haiba wase Meetei ama bauna haiba ngamde Meetei na haidudi Manipur si khoigini adu noi di khoigi nungsi thawjal me makha leiba oigadawni haba masigi concept si leibadagini akoi akoigi prejudice and discrimination haise akoigi thamoida ko lamdam je khoigini haina khalla panganda haire ngrang na handala ko noi na kadugdu no dum haini kuki da haire refugee ni noi kadugge hai noi dum haini adumaina akoigi mi singsibu chawhan ba hitaba mi singsibu namtharaga pan gaina khanba wakhallon se hojiki matam da chana drebo duna hojiki matam di post structuralist ki matam ni post modern matam ni aduna akoigi miyoibagi wakhal pukhal singse matam ama white kangu singna negro bu yolaga akoigi mamal launabado minai gumna yodog yonjin tawdana negro bazar ta puraga yolambado adugumna angau kangu singna hojiksu noi kadauge no noi di pura akoigi akoina normal leira yolaga minai sen manana khanna leibra haba angau singna akoi Meetei singna nan Meetei singda chawhan bangamra haba Manipur gi da ka akoigi Manipur si Manipur oirakna bo khonabada tangkhul singi abadandu Meetei singna tangkhul singdu da glorification piba ngamra praise toba ngamra haba thadau singda praise toba ngamra haba maring singda Manipur si Manipur helakpada maring singi koi contribution yaudana Manipur oiba yaba nate haidana maring singda hai leibra